minge lahti lööma. Kuradi aastad. Võtja siike saab. Taas veitsin aja. Tervitage. Saab. Kelle palli on, kes on? Löö lahti, jah. Minge hakake ründama. Vinjam jaassa. Väga hea, väga hea. Pröövi skriita. Kelly tõmba vastu. Väga tubli. Viktor. Kelly tõmba vastu! Pane kohe väravasse. Kõvemini natukene. Tak nekas? Es nepat nepieskas. Es näeks sitä, te painamaistatte. Čiksi to radzate. Jos te sitä lähettikää spelleri. Sellest on karistustöö. Lüüa penalti. Kas oli vaimata? Meitä kreaal puffaamusti. Minge palliga sinna kohtuniku juurde. Minä saab Kere vali, kes lööb? Vien reis, jā. Vien ära, et seal nenja ei ole tubult ära nagu. Bet tā jau vēl ir nē, tam jāiet plaukumā.
Pieskaršanās vienkārši spēlēja. Tuleb, pall tuleb! Skrien uz vārtiem kādā! Nav pie vārtiem! Meitenes aktīvāk! Tak ņemat bumbu nost! Justīna Sanka paspieda! Nav jau jēgas tur bariņā. Nevar tur! Kāda tad ķer to bumbu rokā? Kā to iesūt vēl mazā pārmā vēl pa mutu? Jā, arī vajag. Vienai pieskārs. Elīnai! Ņem! Paiet, kā tu stopas viņam priekšā? Es to cenšos!